Salm 142. Invocazion di un famei di Diu par vê salvece. Salm di David. Signôr, scolte la mê preiere, a la mê supliche slungje la tô orele. Tu che tu sês fedêl e just, rispuindimi. Cul to servidôr no stai jentrâ in cause, parcè che nissun di chei che a vivin nol è just a la tô presince. Il nemì al à tormentade la mê anime, al à butade par tiere la mê vite, mi à sgnacât tes landis plui scuris, come i muarts di etis lontanis. Il gno spirt al va smamintsi, in me il cûr si dislì dentri vie. Mi vegnin tal cjâf i dîs di une volte, o mediti su dut ce che tu fasevis, a lis voris des tôs mans o pensi. Viers di te lis mês mans o slungji, tant che une tiere arsinide. E je arcade viers di te la mê anime. Spessee, Signôr, rispuindimi. Al va denant daûr il gno spirit. No sta tignî platade di me la tô muse, par no che mi metin intune cun chei che a van jù te buse. Fasimi sintî il to bon cûr a buinore, parcè che sun te jo mi fidi. La strade che o ai di lâ fasimi cognossi, parcè che viers di te la mê anime o alci. Liberimi, Signôr, dai miei nemîs, li di te o ven a parâmi. Insegnimi a fâ la tô volontât, parcè che tu tu sês il gno Diu. Il to spirt bon che al sedi chel che mi indrece viers di une tiere vualive. Par amôr dal to non, Signôr, tu mi darâs la vite. Pal to bon volê tu gjavarâs dal marum la mê anime. Par vie dal to bon cûr tu fruçarâs i miei nemîs, e ducj chei che a perseguitin la mê anime tu ju svinidrisarâs, parcè che jo o soi to servidôr. Salm 143. Fortunât il popul che il Signôr al è il so Diu. Di David. Benedet il Signôr, la mê crete, che al istruìs lis mês mans pe vuere, i miei dêts a combati. Mê gracie e mê fuartece, mê crete e ogni ripâr di salvece, gno scût là che o voi a parâmi, al è lui che al met sot di me i popui. Ce isal mo l'om, Signôr, par che tu tu basilis par lui? Un fi di om, par che tu tu ti impensis? L'om al è tant che un buf di aiar, i siei dîs tant che l'ombrene che si sfante. Jahvè, plei jù i tiei cîi e dismonte. Tocje lis monts e a tacaran a fumâ. Trai jù i tiei folcs e tu ju dispierdarâs. Mande lis tôs saetis e a restaran scaturîts. Slungje lis tôs mans des tôs altecis. Puartimi a salvament des aghis fondis, des grifis de int foreste. La lôr bocje cun falsetât e fevele, la lôr gjeste e je fodrade di bausie. Ti cjantarai un cjant gnûf, o Dio, ti laudarai cu l'arpe di 10 cuardis. A ti che i rês tu âs fat vinci, che tu âs salvât David to servidôr. Salvimi de spade che no perdone e liberimi des grifis de int foreste. La lôr bocje cun falsetât e fevele, la lôr gjestre e je fodrade di bausie. I nestris fîs, che a sedin come plantis ben cressudis te lôr zoventût, come colonis di cjantonâl ben lavoradis par fâ sù un palaç, li nestris fîs. I nestris cjascs che si incolmin, plens di robe di ogni gjenar. I nestris trops a miârs che a cressin, miârs e di miârs tes nestris campagnis. I nestris bûs che a sedin cjamâts di robe. Nissun slambri, nissun assalt di sorte, nissun gjemit no si sint tes nestris placis. Fortunât il popul ch'al è chestis robis, fortunât il popul ch'al è il Signôr il so Diu. Salm 144. Dal ream eterno e universâl di Diu, bon volê e salvece par ducj. Laud di David. Alef. O vuei laudâti, gno Re, gno Diu, o vuei benedî il to non in eterno e par simpri. Bet. O vuei benedîti une dì daûr chê altre e laudâ il to non in eterno e par simpri. Ghimel. Il Signôr al è grant e al merte laudât, e je cence font la sô grandece. Dalet. Di ete in ete ch'a contin lis tôs voris, dai tiei spietacui ch'a fevelin. E. Ch'a fasin cognossi il to sflandôr e la tô glorie, ch'a metin riflès sui tiei spiei. Vau. Ch'a contin trop grancj ch'a son i tiei miracui, ch'a disin des tôs grandis voris. Zain. Ch'a slargjin pardut il ricuart dal to bon cûr, ch'a laudin cun gjonde la tô justizie. Het. Il Signôr al è pacient e di bon cûr, pegri tal inrabiâsi e splendit te misericordie. Tet. Al è bon cun ducj il Signôr, il so afiet al rive sun dutis lis sôs voris. Jot. Che ti laudin, Signôr, dutis lis tôs creaturis, che ti benedissin ducj i tiei fedêi. Caf. La glorie dal to ream ch'a contin, dal to sflandôr ch'a fevelin. Lamed. Che ur fasi cognossi ai fîs dai umis la sô potence, il sflandôr dal so ream e la glorie. Mem. Il to ream al è un ream di ducj i secui, la tô paronance e dure par dutis lis etis. Nun. Il Signôr al è di peraule in dutis lis sôs promessis, sant in dutis lis sôs voris. Samec. Lui al ten sù chei ch'a clopin, al torne a jevâ sù chei ch'a son colâts. Ain. I voi di ducj viers di te si voltin e ti spietin, e tu, tu ur dâs di mangjâ su l'ore juste. Pe. La tô man tu tu spalanchis e tu tu sostentis fint avonde ducj chei ch'a vivin. Zadè. Il Signôr al è just in dutis lis sôs stradis, sant in dutis lis sôs voris. Cof. Il Signôr ur sta daprûf a ducj chei che lu clamin, a ducj chei che lu clamin cun scletece. Res. Lui al colme lis bramis di chei che lu rispietin, al scolte il lôr berli e ju salve. Sin. Il Signôr al ten cont di ducj i siei amîs, ma i triscj fin ch'and è ju fruce. Tau. La mê bocje che cjanti la laud al Signôr, ch'a benedissin il so non sant ducj chei ch'a vivin, in eterno e par simpri.